Tura ad nɛeddi ɣer Lezzayer lɛaṣima, neɣ Lezzayer lɛaṣima. Dagi yusa-aneɣ-d Si Belxadem, teẓram amek lɛaṣima tettwassen mliḥ s lkaraku. Acu ma ass-agi telsa taqendurt n Leqbayel teɛǧeb-iyi, u yerna texdem-d un modèle ad tekki di lkunkur-agi s tqendurt n Leqbayel, ncallah tina ad ken-iɛeǧben. Attan texdem-d taqendurt-agi spécial pour l'exposition-agi, yakk d lkunkur-agi ay yilin. Tzemreḍ ad ɣ-d-thedreḍ a weltma? Ɛeslama-inem, mselxir ɛliki. Merḥba biki ɛendna fi Tigzirt. Allah yesselmek. Allah yesselmek. Dagi ad nuɣal s Abedrun, ulac win yessin ara Abedrun. Lɛaṣima tesɛa isem-is lkaraku, akked Lbedrun, c'est sacré ɣur-sen. Dagi ad wen-d-fkeɣ ad twalim la carte-nni-ines. Win yebɣan ad ikmandi, atan tesɛa la page Facebook, tesɛa irkelli. Ɛeslama-nwen, merḥba yis-wen, avec des prix raisonnables. D aɛawen ad ken-tɛawen, surtout tislatin ay yeddun, ncallah, aseggas-agi. Ncallah, akka ken-texdem les prix yelhan. Ur tettum ara ad s-tessiwlem tin i yebɣan lḥaǧa attan ɣur-wen. Atan. Am d-iniɣ merci Massa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛeslama mi d-tusiḍ ɣur-neɣ ɣer Tegzirt. Ɣer Tegzirt. Atan. Afud ameqqran, bon courage. Inchallah, merci.